Warahmatullahi wabarakatuh. Kita punya kapsul gula kesehatan Ashifa. Isinya 30 kapsul, sudah BPOM, herbal ya. Ini untuk membersihkan saluran pernafasan. Ini khasiatnya untuk batuk dan pilek ya. Bisa untuk pilek juga. Kemudian melegakan tenggorokan. Nah, di sini ini biasanya yang memakai adalah untuk kori atau penyanyi ya, supaya suaranya kenceng. Nah, ini herbalnya ada di sini, macam-macam herbalnya sudah dalam bentuk kapsul, tinggal konsumsi lebih praktis. Kemudian ini ada aturan pakainya juga ada di sini. Alhamdulillah ini juga banyak yang memakai, bisa langsung ke toko, ready stock, toko Kalisa Herbal Semarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.